Mal nɛy ti naath ɛ nɛr mal wëë kä yɛn diaal gua̱n diaal tin te yɛn thi̱n. Gɔaa nɛmɛ ɛ recap video kädä mëë cä lat pan cɛ jɔɔc ɛn ɣöö cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ cop kä nuɔ̱ɔ̱ri kä ci lɔcdä tɛɛth kɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ca comment ti ŋuan ca kɛ jɛk nɛy ti ŋuan ti ɛn raan cɛ opinion dɛ cɛ gua̱r piny. Piny post mëë cä post. Dee lar ɣöö ci lɔcdä cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ 'cause ɛ jɛn tëk in go̱o̱r nuɔ̱ɔ̱ri jɛ mi jɔɔc ɛ ɣöö tëë mi wä jiɛk kä community kiɛ ci raan cɛ post. Biɛ dhil kuën jɛ kɛ ruac kä bɛ kuën kä bi ram bɛ ben kuën thi̱n. A dee jiök ɛn ɣöö keep that spirit kä ɣöö mi jɔɔc ɛ ci raan cɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ post. Bia duɔ̱ɔ̱r bia lieny lɔɔcdɛ kä bia lat jɛ. Mi dɔ̱ŋ tëë mi cɛ dui̱r thi̱n bɛ rɔ rac jɔw kä jɛn tëk in dɔ̱ŋ go̱o̱r nuɔ̱ɔ̱ri jɛ. Gɔaa min dɔ̱diɛn la ɣöö tëëkɛ nɛy ti cä jiäk ci comment kɛ comment ni kueethä. Tëë ti ŋuan ti ca lat ɛ kɛn. Radiɛn lar jɛ ɣöö ji̱n wi̱cdu cɛ lät. Ɛ ci yɔ̱ŋ ɛ ji̱n IG pan ɛ ji̱n wat wat wat. Yɛ lar kɛl. Yɛn ɛ diaal tin kueth. Nyuth yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ɣöö ci culture luth kɛnɛ push. Ti la nuɔ̱ɔ̱ri kɛ a gaŋ. Nyuth yɛn kɛ naath ɛn ɣöö cikɛ jiɛɛn rɛy tekädu. 'Cause social media ɛ public. There's one quote mi la lar jɛn ɣöö riet in bä raar thokdu ɛ kɛn tikdu. Mi jɔɔc ɛ ɣöö bi ben kueth kä social media la di riet mi jiɛɛk kɛ kui̱ ran. Radiɛn bɛ ben bɛ profile bɛ click. Bɛ wä go̱r ɣöö bɛ ji̱ ŋa̱c thurɛ du ji̱n ŋa ji̱ ram mi kueth. La riet ɛ tɔ. Min dɔ̱diɛn nyuth yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ɣöö cär mi ci piɛth cɛ dap kä family ni. 'Cause gua̱a̱th in piɛth kɛ ji̱ thi̱n la piɛth kɛ ji̱ kɛ ɣöö luth ni ram dɔ̱diɛn. Cu riet mi jiääk lä ram dɔ̱diɛn. Gaŋ buar. Mi bä yɛn ben kueth in walɛ nyuth yɛn in nuɔ̱ɔ̱ri ɣöö kɛn yɛn nɛy tin dɔ̱ŋ ci culture nuɔ̱ɔ̱ri cɛ rɔ gɛr kɛ kɛ kä social media. Walɛ ci daŋ ni pieth gua̱a̱th in ca ji̱ pi̱th thi̱n ɛ muɔɔr kɛn guur kä ɣöö culture nuɔ̱ɔ̱ri ca raan la kuɛth kɛ. Mi ci duɔ̱ɔ̱r lo̱k biɛ lat kɛ ruac. Ala nuɔ̱ɔ̱ri tëkdan ci kɔn bath. Luɔt kä mi laar ɣöö ci kɔn bath kɛ jɛ ɣöö canɛ thuɔ̱k canɛ jɛ lo̱k. Thilɛ ram mi nhɔk thuɔ̱k kä do̱r ɛmɛ te kɔn thi̱n. Nhɔk kɔn ni entertainment ni kueethä. Mi nɛɛni raan cɛ rɔ cuŋ kä ram mi dɔ̱diɛn mi thilɛ kɛ sabab kɛnɛ jɛ kuethä jɛ. Luek in di̱t jiɛɛn bi raan biɛ wä lueek kamdun yɛn jɛ kä timeline cɛ thil. La pur ni rɔɔdu, hey, ŋän, ruacdä mɛ wi̱i̱ kä ŋak kɛ cɛ mɛmɛ cɛ lat. Dɔ̱ŋ ram mɔ min latdɛ jɛ for public kɛnɛ lat personally kamdun yɛn jɛ. Bi rɔɔdu pur kɛ jɛ wi̱i̱ jɛ wä lat. Wɛ wä pɛn kamädun yɛn da̱rä dhän bi tɛr bɛ dä kamädun. Tëk mi thil kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ni wän kä. Ala tëk nuɔ̱ɔ̱ri. Yɛn nɛy ti la kueth kä social media. Cuarɛ jɛ ben nyuth na yɛn ɣöö tëk nuɔ̱ɔ̱ri cɛ rɔɔdɛ gɛr. 'Cause ci nuɔ̱ɔ̱r la kueth wut ni wal ci thokdu ciɛ dee mɛr kam nhial. Ɛ bi rien mi jiääk bi ɛ la̱t ciek. Kua ciekdu kua ciek ram mi dɔ̱diɛn. Kun nuɔ̱ɔ̱ri mi cɛ kɛy la pur ni rɔɔdɛ. Bɛ raan bɛ duäc. Thilɛ ɣöö bɛ ruac kueth, ruac kueth nɛmɛ ben nikä. Ji̱ ram mi dɔ̱ŋ wä rɔ nyɔk kɛ kueth kä timeline dä. Ɛn gua̱a̱th ta̱thin. Ɛ family mi luth ji̱ kärɔ̱ ci jay mi latkɛ. Mi te mi kuɛn kuɛn ɛ ruac. Community ba thin ɛ community mi luth rɔɔdɛ. Ci jay ti latkɛ thin. Mi jɔɔc ɛ ɣöö ca community du ca nyɔt. Bi kɛy kɛ ɣöö ca community du ca nyɔt. Kiɛ ca lat ala example. Community du ci ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Cɛ ben tekɛ thok mi dɔ̱diɛn nɛy mi kuaar cak tɛr ji̱ mu kä nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔ̱kiɛn. Ɛn ɣöö ca community du nyɔt ciɛ jɛn in bi wä Gaak kɛ ji̱ bi wä kuëth kɛ ji̱ ca community du nyɔt. Community du ca dee nyɔt ciɛ Nuäär. Walɛ banɛ thil thukä banɛ jɛ päl ci kɔn bi lat. Rɛy do̱r Nuääri banɛ entertain ni rɔ̱dan. Hey, kɔn Nuääri ɛ kɔn mät. Mat mi jɔɔc ɛn ɣöö ci kɔn thuɔ̱k, ci kɔn läth lät. Ci kɔn ciɛndan, ci kɔn guir. Ɛ mat mi dee ben kɛ duɔ̱ɔ̱pidiɛn. Acan kidɛ nɛy ti ŋuan kä social media. Nuääri ti ŋuan kä social media cikɛ dual kɛ lat thukä, 'cause la guic raan ɛ ɣöö mi wa ben kä social media ba ŋä ben kueth. Tɛkɛ nɛy ti ca rial rɔ̱diɛn kä la ɣöö ci raan dual kɛ ɣöö riet ɛmɛ mi wa yɛ guɔ̱r ba ŋä guic jiäk ɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Riet in gɔ̱ri, comment in gɔ̱ri ben raar rɛy luaacdu. Kä bäny ji̱ thi̱n kɛ run. Amäni nɛy ti a jɔk ba ben jiäk kɛ kɛn. Yɛn ɣöö mi gɔ̱ri kä social media, you need to mind mi gɔ̱ri. Gua ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ri kap in la duŋ post dä mëë cä post. Cär mëë ca lat yɛ wä ŋän cɛn down ni Nuer community. Lakin mi tëëkɛ thuɔ̱k mi go̱r ɣöö banɛ lat rɔ̱dan, banɛ jɛ dhil lat rɔ̱dan. Thilɛ duɔl ti kɔ̱kiɛn social media jɛn gua̱a̱th in banɛ ciandan banɛ jɛ guir thi̱n. Okay. Mëë cä example ca naŋ kɛ Lɛr community kä Bentiu, cɛ lun ni ɣöö ɛ luɔtdä ni Lɛr community ɣöö te Riɛk Macar tëë thi̱n. Okay. Kä ko̱r South Sudan ni mëë tuɔɔkɛ ni kä ko̱r Sudan. Ŋän gat kɛl mi te rɛy ko̱r. Ko̱r diaal tëë tuɔɔk kä Junub. Daw ko̱r mi kan, mi ken ŋä mɛr ŋa̱thin. Ko̱r Boŋki, ko̱r Ilic, ko̱r Kyrthan, ko̱r Abiɛy. Gua̱a̱r ɛ dee gua̱a̱ mɔ, daw gua̱a̱ mi kan wä thi̱n. Okay. Tin tuɔɔk kä Junub kɛn diaal ŋa̱c kɛ. Luɔt kä mëë latdä ni ɣöö ci kuey Kiɛɛr kiɛ Eastern Nuer li̱w kɛ kɛ kui̱ kä ɣöö ca rɔ declare. Clarification jɛ mɛn. Ŋäc kɔn ɛ ɛn gua̱a̱th kä county ni kɔn Nuäär kɛn diaal. Tekɛ kɛ ji̱ IO. Lakin cikɛ ŋuan. Ŋäc kɔn diaal ɛ ɣöö cap ɛ kɛn in kua IO kua support kɛ. Mi tekɛ IO tämɛ kä kɔn Nuäär ti̱ti̱ kɛ cap. Thilɛ dee mi la dee IO mi dɔ̱ŋ dee kuɛn ɛ dee bath dhɔri. Thiec kiɛ bä kɛl derɛ cop. Kä nɛy tëë ca rɔ̱diɛn declare kɛ cap. Ŋä ruacɛ kɛ cap, cien ruac kɛ dee yi tɔɔt inan in te gua̱nh diaal tin dɔ̱ŋ. Te IO tëëkɛ cantonment thi̱n. Ŋä ruacɛ kɛ cap ti ca rɔ declare. Kɔ cap mi ca rɔ declare iŋä na IO. Ci kumɛ jɛ dee pal. Okay. Can cap nɛn ca rɔ declare gua̱n ni diaal tin te ko̱r ti thi̱n. Lakin thilɛ cap ti ca rɔ declare ti ci cuɔ̱ŋ. Kä Bentiu wän ɣöö ti̱ti̱ kɛ kɔn cap kä kɔn ji̱ IO. Nɔmɔ jɛn puɔ̱nydä min go̱o̱r ɣöö bä lat yɛ. Ciɛn dääk ni Nuɔ̱ɔ̱ri. Kä ciɛn go̱o̱r ɣöö Bentiu wä bɛ tekɛ ko̱r. Lakin go̱o̱r ni ɣöö ban rɔ̱dan la thuɔ̱k kä mi wee jɔɔc run ɛn ɣöö tëë mi wä jiɛk kä Bentiu. Ca bi gɔl. Ba dhil lat ɛn ɣöö Bentiu nɛmɛ wee jiɛk kä ca bi ba rɔ moc kɛ county kɛɛl in wee jiɛk thi̱n ba lat jɛ, 'cause kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä wee kän ci kɔn rɔ̱dan la thuɔ̱k. Thil gua̱a̱m bi kɔn rɔ la thuɔ̱k thi̱n. 'Cause tëkdan wee jiɛk. Culture dan cɛ ruëë. Thuɔ̱k cɛ thil rɛydan. Banɛ rɔ dhil la thuɔ̱k. Mɛ ruac kɔn kä social media mi ciɛ jiäk ɛ ɣöö county mɛ wee jiäk kiɛ ŋu. Ciɛ la gɔ̱ɔ̱l i̱ kɔ ciɛ county du. Biɛ dhil lat jɛ. Jɛn go̱o̱r bä lat yɛ nɔmɔ. Anyway, bye.